olemegi siis tagasi. Tere kõigile, mina olen ikka veel Karl, vahepeal olen nime vahetanud. Mul on kõrval kaks inimest, keda me ei ole näinud veel siin kaadris. Minu pool on siin Tiiu, tere! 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 Kuidas sul jalgpalliga muidu on? Oled sa üldse vaadanud, jälginud? Põhimõtteliselt enne seda aastat ei ole mitu kunagi huvi tulnud selle vastu. Aga mul juhtus nüüd paar nädalat tagasi nii, et ma olin grilli peol. Ja siis mul oli külm, siis ma läksin tuppa ja siis ma vaatasin jalgpalli. Ja siis sellest ajast peale, no ma olen nüüd mingid mõned mängud olen näinud. Päris lahe on. Ja FIFA... Nullivad seal maas ja rohu peal. Seda ja, jah, päris palju keegi arvutas okay. Kokku palju Neymar oli nende ajapäeval. Ja see on mul lemmik. Minutit või midagi. Dramaatiline värk on, ütleme nii, et täitsa põrem. Ja kuidas FIFAt seda mängu sa vist ei ole varanud? Polõrna aimugi. Super. See on hea uudis minu teile poole kõigust. Jan Pillar, tere sulle. Jan. Tervist. Sinuga ma olen mängude tutvunud varem. Jaa, aga ei ole jalgpalli saali mulle ei ole asja, sest et seda mängu ma mängida tegelikult ei oska. Ja, ei hakka isegi ilustama kuidagi seda olukorda. Aga ole parem mänginud, jah? FIFA 98 vist oli viimane, mida ma mängisin. Okei, nii, PlayStation 1-ga. Et väris pikk paus on jäänud vahele. Tegelikult siis mingit FIFA 11 või midagi ka kellegagi korra proovisime, aga sõpruskonna tase on niivõrd palju kõrgem, et ei jaksa terve õhtu kaotada neid mänge, ja. Ei vitsi. Ja. Aga jalgpalli olid jälginud? Jalgpalli ei ole jälginud. Olin sellise meeskonna nagu Jaapan poolt. Minu mõttes sellel MM-il väga hästi mängisid. Ülejäänud mängud mind väga juvitanud, aga lihtsalt see, et nagu Jaapan tegi, kuidagi ei kusagilt tuli, tegi väga hea soorituse. Nad langesid välja ja rohkem ma ei soovi seda asja jälgida. Siis ei ole enam huvi olnud. Vaatame, kuidas mäng hakkab minema. Et see saab olla huvitav, kuidas me õpime, kuidas mängida. Kas keegi peab aitama ka, mis nupud on? Teeme niimoodi, et vaatame, mis hakkab saama. Okay. Riideid saab valida. Riid, jah. Oh my god. Selle mõttes, et kahjuks on ainult kaks valikud. See on pea. Kui on valid, siis... Ja taega. See on pea ja kroos. Kõik! Fine, ma lepin sellega. Ma panen punased siis. Mis ma võtlen? X-i. Ma... Huvitav, kumma... Kaua sa soppad? Ma panen niimoodi, et ma ei näe ja siis vajutan ja läheb see, mis läheb. No valge punane, ma saan aru, mis toimub vähemalt. Keegi ütles, et ruuduga vist lüüakse või? Ruuduga vist lüüakse, X-iga söödab kindlasti. Millega ta jooksma hakkab siin nendega? Jah, nendega, vasak poolse kindlasti. Paremaga vist triblab, teeb mingid trikke ja siin on üleval mingid nupud, mis midagi kindlasti vahetavad mehiga. Jah. Tavaliselt ma mängin niimoodi, et ma vajutan kõiki nuppe lihtsalt. See on hea taktika. No siis ma peaksin 5-0 tulema. Nüüd sa võib minna kahte pidi, kas tuleb väga-väga äge või tuleb lihtsalt nii igav, et nagu igavamast igavam. Et see match ma tunnen, et võib minna siin nagu... Meie mäng tuleb parim mäng. Pelgi on punases. Oot, ma löön. Sa lööd ruuduga. Ruuduga sööd. Ei. Ringiga lõi. See ringiga lõi. Valele pool lõi või? Ei, kõik oli õige. Ma vist, selles mõttes, et ma ei tea jalgpallist mitte midagi. Ma ei ole seda kordagi mänginud elus. Nii et ma olen... Oota, mul hakkas midagi... Oho, söötis nii kaugele. Söödab meestest läbi ette. Ilusti sööd. Sa hüppasid paha. Sa tegid seda klassikilist. Teeme nii, et mulle väravasse ei löö. See on keelatud. See oli klassikiline jalgpalli liigutus, sa viskasid selili ja siplesid natuke. Põhimõtteliselt ma viskasin juba ennast ikka järgi. Draama, kui taha öelda mängijate taset, aga sõdumäng käib, aga ühed võistkonnal teisele lihtsalt kogu aeg. Palju peab liikuma. Me jagame. Selle nimi on jagamine. Oi. Ma kardan, et Jaan jagab sulle kohe väravasse. Oot, rahu. Siin võib mõtlen, see võib mõlemale poole minna. See on sõike... Opsti, saab mulle kõmi! Põraki! Otse väravasse! Põraki! Kuidas sa... Nii tehakse seda! Nii tehakse seda! Päris algus minut, sa võid mind süüdsa, ma kusti katsusin. Aga ma panin väraval vahi peast tagasi. Ma olen nii pettunud. Ära ole, see on kõigest jalgpalli mäng. Selles mõttes, et... See on elu ja surma küsimus. Nii. Aga sa pead jälle lahti lööma selle. Ma vajutan kõik... Ava löötan selle nimi tegelikult. Ma räägin, ma kogu aeg, et ma oskan ühte lause, et see on suluseis. See termin etteks tule. Suluseis. Ma võin seletada, mida see suluseis on ja see on kõik. Kus mina ei tea, mis suluseis on. See on see, kui sul üks mängija läheb teistest mängijatest kaugele ette ja väravat lööma. Jah. Tundub absurdne, eks ju? Aga ei tohi üksinda minna. Korvpallis sul peab olema, sinu võistkonna liige peab olema väravale lähemal kui vastane.
Jah. Kui on värava vaht on must, eks ole. Tead, mis kurb on siin või? No. Nii vähe lõiakse seda palli sinna väravasse. Jah. Mujal mängudes sortus... vaatab, pannakse kogu aeg. Korvpallis ma olen näinud, et jääb nii 100 punkti. Siin ainult tund aega ootad. Ikka midagi ei juhtu. Kuule, siin on jälle mingi, vaata, siin on hea näide sulu. Sa küsisid, mis on sulu seis. Ja. See on sulu seis. Nii ei tohi teha. No ära küsi, sest jalgpalli. Yeah. Sest... Vaata, nii ei tohi teha. See ära praegu ei lugenud. See ei lugenud. Kuidas sa võisid mulle sulu seisu teha? No võt, uskumatu, eks ju. Korvpallis küll sõikest. On sul mõni muu sport, millega sa oled tegelenud? No mina olen ratsutaja. 10-aastases saadik tegelen ratsutamisega. Kus me midagi tegema või? Sa venitad aega. Noh, sa pead jääb lahti. Las läheb. Avalöögi. Kohvipaus. Ma hakkasin opustest rääkima. See just mingil hetkel lööb. Oota, ma vajutan see midagi. See väravaht ise sellele palli läheb. Jah. Pirrata. Et põhimõtteliselt jah, ma tegelen ratsutamisega ainult. Ja siis oligi nii naljakas vaadata, et see esimene mäng, mis ma vaatasin seda jalgpalli. Kõik viskasid ennast maha ja hästi valus ja nii õudne oli. Ja keegi läks mingi bluusile vastu, siis kohe olid mingi jalaluud murdunud ja nii edasi. Ja et tegelikult, noh, ja siis ei olnud mitte midagi viga. Ratsutamises on nii, et osad seal tüdrukud veel, ma ei tea, murtud kätega sõidavad edasi, tahavad tulemust mingi nagu kirja saada ja seal ikka lendavad maha ja murrad kaelad ja seljad ja kõik rambluud ja kõik kui lähevad. Kui ma vaatan jalgpalli mõttes, on ka naiste jalgpalli on karmim ala. Et seal on ka nagu, okei, sul enda sammas välja, aga sa mängid üles. Karm vahepeal löödi värav. Aa, ja ma ütlesin, et oi, tuli keegi. Ära löö nii palju väravid mulle. Ei, ma ei löögi. Seis on 2-0 või? No, wow, praegu, kus see värav tuli sinna vahepeal? No võt. Wow, sündu, ma ei tea. Sündu mängust. Tõlt see ei hooli nagu minu meest kordas. Ega minu tulemust. Ma ei hooli jalgpallist. Ära võta isiklikult. Ma ei hooli üldse, mis selles, mis siin toimub praegu. Oskan täiega maha visata nüüd. Oota. Millega ta tegis? Päris hea olukord. See on see, mis ma räägin, et võib tulla väga huvitav. Aga võistlejad ei teadnud, vastas võistkand ei teadnud ka, et nagu mingi bluff. Üks mees seisab palliga, teine jookseb ringe tema ümber. Väga hea. No nagu päris jalgpallis. Aga see ei käigi niimoodi, või? Viimane kord, kui ma siit nägin, siis oli murtud jalg. Ma olen murdnud ära oma mõlemad jalad nüüdseks. Okei. Mul on roosad kargud ka. Jaa, ma mäletan. Et kui kellegi läheb vaja, siis ma võin laenata. Sädelevad roosad kargud. Mulle väga meeldib see Neymar, et iga kord, kui midagi juhtub, siis ta viskub ennast maha. Ma mõtlen, et ta näeb nagu hobune välja. Ta meeldib mulle väga, ta on veits hobune. No võib-olla sellepärast ka, äkki see on nagu alateadlik. Yeah. aga mulle meeldib, ta on nii suuke drama queen. Yeah. Kui sääsk nõelab teda kätte, siis viskab maha ja jala luu murdunud. Yeah. See on hea taktika. Yeah. Nuppude vajutamine on ju ka kaklusmängudes väga hea taktika. Enamustes videomängudes isegi, aga kaklusmängudes ka. Jah, et seal... Mulle nagu meeldib see, et tavaliselt inimesed, kes võtavad võitlusmängud esimest korda, nad mõtlevad, ooo, siin tuleb eks ju kiirelt kuuma anda, siis hakatakse nagu kiiresti kõtsutama. Nii, sulu seis, absoluutne. Alöön, ei. Aga huvitav, mitte keegi ei võta kunagi näiteks Starcrafti ja jääks hea mingist lahma kiire ja klaviatuuriga, et äkki võida. See on põhjus, mis ma Bronze League'as olen. See on nagu võitlusmängude juures. See on minu mõnest äge, et alati kõik inimesed arvavad, et see on selline klõpsutamine, et hakkame siin tegema nii. Sest kui mina hakkan lihtsalt klõpsutama, siis kõik, mis ma teen, on see, et ma hüppan ühe koha peal ringi ja ma võis taha poole, ma ei tee tegi löögi. Et see on... Ta niimoodi kipub olema, et sa võid sattuda mingi hea soone peal, aga võid sattuda hästi valede nuppudatsel, mis ei anna sulle mingit tulemust. No, seda küll. Kuidas sul muidu spordiga oled sa... Tead, ma olen rohkem selline korvpallimees olnud. Mm-hmm. No, sul on pikkus ka võid. No, natuke on, et ma olen jah kossuga rohkem sina peal ja NBA-d on tunduvalt rohkem mängitud kui FIFA-t. Aga... No, meil ongi suurepärane... kolmik korvpall, hoki ja ratsutamine. Ma arvan, et see on mingi uus olimpiasport, ma tahtsin just seda. Kobustega on ka ju mingisugune palli mängu polo, aga see on vist rohkem nagu golf ja see ei ühendatud. No, põhimõtteliselt peab, et see kaitlegi ikka lööd seda palli. Jah, see päris jalad ka ei ole. Ja. Kas vesipolo on ka, kas hobustele ka vesipolot on, et hobusid ujuvad? Hobustele väga meeldib ujuda. Ja. Ja kas teadsid, et vanasti oli selline asi nagu hobuste sukeldumine, et nad hüppasid kõrges tornist. Selle nimi oli juhtumine.
Nad hüppasid tornist alla. Mul on palju probleem. Ükski hobune oli ise hüppanud alla, hobused aeti sealt alla või lükka. Keegi hobune oli torni otsa nagu, kuule, see on hea. Mingi tüüp oli taga piitsaga nagu kao alla. See teist oli nii vabatahtliku. Aga see oli niimoodi, et nad hüppasid torni otsast basseini. Ja tüdruk oli seljas ja nad hüppasid ja nad sukelusid niimoodi vee alla. Okei, siis ma usun seda hüppamist rohkem. Siis kui sul on see ratsan ikka peal, eks ole, siis hobune nagu ma olen tõst nii tüdinud. Ma uputan, ma tean, kuidas ma seda teen. Nojah. Kuidas nad sinna üles torni? Kas seal eraldi tehitad torm olete? Ma ei tea, mingi trepp. Redelist ma arvan. Siis ei treppi ka, mingi hobune ei saa trepist alla. Poing üles. Oli selline spordiala, kus see keelati vist ära, aga kus kaks hobust kõrvuti sõitsid ja siis ühe hobuselt teisele hüppamised ja sellised asjad. Need olid kauboi filmid. Jaa, sul on õigus. See oli kauboi filmid. See oli Bonanza, mitte oli. Ma jälle najan. See oli teine saade. Kolmas värand oli ka vahepeal. Mäng saab läbi. Ja olen Hobuste sukeldumine, mitte võitlus sport. See läks väga kiiresti. Ja otse ERR stuudio. 4 minutit siis see pool aeg, et jah, läheb õttu. See oli jäi päris. Ei, väga mõtla. Ma telekast vaatasin, oli nagu kauem. Ja reit läks jah. Jah. Aga ei olnud nii põnev. Ei olnud, et üks ei saab palliga teine. Ei oksata ümber ringe. Ei tekinud neid olukordi. Kuidas oli tunne esimene mäng? Saidi midagi aru, mis saimus õppis. Ütleme nii, et minu taktika, mille ma alguses valisin, vajutada kõik nuppe korraga ja loota, et läheb hästi, see ei toiminud. Aga eks see, null on ka tegelikult ilus number. Jaa. Sümmeetiline väga. Absoluutselt. Siin ka midagi õpime oma vigadest ja nii edasi. Tulevikus mängid või FIFA? Ei, ma sain elu aeg sellest, ma ei mängi enam kunagi. Ja kas sinu, kuidas võita on magus? Võita on alati tore. Mis ma siis oskan öelda? Siin on lihtne ruuduga lööd või ringiga ühega lihtsalt lööd ära vasse. Ja X-iga ei võta palli ära, nagu ma aru saan. Nii et jah, siin praegu kuidagi suutsin seda segadust, et see... Ma hoidsin seda kinni kogu aeg jutuga. See jutu, jah, selles mõttes väga hästi kommenteeritud ja see nuppude klõbistamine, see töötas praegu meie meeskonna kasuks, siis see sinu nuppude klõbistamine. You're welcome. Tegingi seda tegelikult, see oli õppetund sulle, et sa saaksid harjutada. Et ma ei läheks koju nutma, vaid ikkagi saaksin mingisugune... See oli motivatsioon, ma olen kõik iieka pärast. Ma olen lihtsalt nii hea inimene, ma lasin sul võita lihtsalt. Ma tänan. Ei, ma võtan igasugused võidud vastu, selles mõttes ei ole vahet. Aga suur aitäh teile vaatamast ka. Oh, he's beaten his marker. Rashford with the ball now. Now the shot. ES4 for the players.